Helo. Wel, dros yr jyst iawn i flwyddyn wan i anon, da ni wedi bod yn mynd â grŵp o blant allan bob mis i ddysgu ac i gael profiadau wahanol o'r ardal Bro Ffestiniog. Be oedd y peth gorau am y sesiynau yma? Peth gorau, dwi'n meddwl, ydy jyst gweld plant yn mwynhau eu hunan allan yn yr awyr agorad ac yn cael hwyl efo'i ffrindiau. Ia, dwi'n meddwl, dyna di peth gorau i. Ia, a bod ni wedi gwneud ffrindiau hefyd efo'r plant os. Ia. Jyst i gweld nhw yn codi mwy o hyder a ia, jyst mwynhau a dysgu mwy amdan lle maen nhw'n fyw. Dwi'n sylwi bod dda bob un ar un nid yn camp o'n nhw'n dda. O'n nhw'n dda i bod yn dda un chilio allan neu pethau gwahanol. O'n i'n cael bildio den ac o'n i efo ffrind. Be ydych chi'n gwneud heddiw Aran? Heddiw ydyn ni'n adeilaду den. Oedden dwi'n gwneud cadeiria. Ia. Be ti'n sylwi amdan y nyth? Da ni gwneud peth newydd bron iawn bob un dydd. Fel mynd i'r glan y môr, mynd i hikes. Na ni, daio. Mlaen, cadw dau sy'n o. Mlaen ni. At y casta. Unwaith eto. Oce, na di dechrau fi go iawn yn fanna. Dwi wedi mwynhau yn ofnadwy deg. Mae'r plant i ddweud nhw wedi amser da. A dwi'n falch bod nhw wedi amser da. Ni'n trio wneud yn hwyliog. Dyna sydd wedi cael diddordeb mewn hanes. A mae clywed bod nhw wedi mwynhau. Mae'n jyst y racing ar y gacan. Dan hoff fi oedd tracio anifeiliaid. Oherwydd oedden ni'n gallu gweld fatha tracia, fatha traed nhw ac fatha pethau gwahanol amdanyn nhw. Faint o pen y bwled ydych chi'n meddwl sy'n fama? Dwi'n meddwl mae'n dros 50 rhwng 50 na 90 dwi'n dweud hwnna. Mae o'n rhywbeth i dod o tŷ ac mae o'n hwyl ac mae jyst rhywbeth i wneud. Bydda ni'n gallu wneud celf o dim. Ac mae'n helpu chdi dod allan o'r tŷ chdi. Tablet pob dim. Ia, mae pawb jyst yn glwyd i screens nhw anda. Mae Covid a bod peth da, maen nhw wedi gwneud pawb jyst isio mynd ar y tablet. Ia. Ar ôl i chi fod y fama, sut ydych chi'n teimlo ta? Hapus a glad. Free, fysa mega free. Mae hyn i gyd wedi bod yn bosib achos da ni wedi medru cael grant i gynnal yr sesiynau gan Mantell Gwynedd. So, gwerthfawrogi yna fawr a diolch yn fawr iawn iddyn nhw. A so ni'n licio dweud diolch yn fawr iawn i'r holl arweinwyr hefyd sydd wedi rhoi eu amser nhw i mynd â'r plant allan. Maen nhw wedi cael profiadau wych, so diolch yn fawr iawn.